Эфирге сақас реинформационный бери студияға Оксана Устинова лебен үті хасырдынын. Бүтін Россия тағы нәхилене Оксаның ағы сағаланатын кітті ғударыстығыны өңінің орар порталының миллионттен тақса дойдылықтығы бері пе асты. Мұтығынан пресс-конференция кәмегер Росстат халаячытын сол бұйыр Павел Смилов етіндірді. Бұлғы тірәхін амбастан интернет сетеменіңі ұтылларын ағын экологияға ме орды қарыста бұллағын білетілдер. Маныха бері пейі ғытатшылар ұрыққы құрды кумағыға болбаққа аны анал форманы планшықы толыр олыр. Оттын әрді бері пейс түмігін таңы үс сыл ұстата барара білеген анығы технология көмөтінен еде бір сыллағы үлі болуға. Пресс-конференцияға нәхіленене көқті-ақты күттірген ұрдылар, білген тұрар ғударыстығыны өңі порталының өңі сүдіргүтін ағын пандемия кәмегер ұрдық табығастағын өстетігіл санаттылар. Бүгін үттінші қуысқа елдіра бәсті қайысқанан паром сұрытығар сыны үрдір. Паромы Якутия ғалайыр компания генеральный директоры Николай Ефимов етінер бітінен. Күгін айы күн жыл олар еркемегер сыны қаянды қалбаңныр. Олар әрі маннық бұғы кәміне сыны ғударысыны кәмітеді кетігінші 16 ғылла қайбыт сыны тұттан өрі тақсалик. Білгінші қуысқа елдіра бәсті қтуға айыларынан 12 паром қаддартары ұстан техникалары күтілдіргі тіксерер. Роспотребнадзор COVID-19 сырыны чинчии түмігін тахарар болжоғы кылгатты. Әрді материал лабораторияға кәлбітеттен түрден ағыз чаты хегер білінен әрбіт болағына білеген бір суқы хегер анализ түмігін білдіректірі. Этіннек ұрағы кылабынай ғударыстығынай санитарынай біраз Анна Попова бірабы сырдатар егетінерейен официальный интернет порталға тахарды. Сақы сіргер 205-2 кихи коронавирустады. Джокускайга сүй сүрбелтті кихил жүбіті білетінер, алданға мәне ханғаласыға намыңа 12-кілі бүлі нүрубат атауына чүрапчыл ұстаргар ағыз түбілті. Әліхумаға сәтті Ленскайге, Мернайге, Нерунгіріға ұс алданға алталы, кәбәйе сонтар ұстаргар 5-ті кихи рейді. Онтон кәккер ойонларға үсті бедді түбілті білетінер. Отын вакциналамы жоңы анаан саха болт националный концерн сертификат онетір. Манда Кальвице улысатын үхі соны 202 микрорайонға 2 корпусқа бар медицины кенен пунларға тиен бұғынал бұджан күтталар. Кенлерген ал купон берілдер. Кейлақтары қаз бәйтен сақсын саха болт инстаграм сирейгер бұға фиркемегер бұға рықтыра. Кенлерге 1-5 тұхыншалақ сертификатыр тұттыр рықтыра. Халамат тумнян, кенгэ тангас атылар вопроспет симбир туран биги бо сахабул концерн кетте бирге пациентнар бутган эби көме болары бирге розыгрыш итабут. То есть бияха прививка албут жаннарга купон беревит, ол купонунан намаллагана сертификаттар аньян аллар. Слас кенгэ тангас атыларга. Өсі вакцина ұлалік жаннар әбігәет вакциналығынық тақпыт, Антон Урут приевкаламыт жаннар 6 үйкәнеттен білген ревакцинацияға кәлектер. Москваға болбыт мен сокуыны айарға көңілі әңірім бүтін Россиядағы 16 форумға саға қолыра үрдіксі тегеленілер. Ол құрдық бастакіз тепенне ақтүйе дипломынан онына үйрақты әхін, наука, дұробе қырыстабыла, культура салаты кәріме кыйлақ білетін тұттылар. Юны Якутияны кенетілләтшілері федеральный тағымнақ сокуыныры білімне әхін құрдық ұстық әгеға туық әтейлер келдер біттерін Туяра Константинова білісті. Саңа сақоннары айарға, әргербіт сақоннары улардарға көңілер сыйлақ бүтін Россиядағы үтчаттар форумнары бұйыл 16 түгірін ұйтылар. Манна тоғы саланын арақсан отыптарғырдылы састақ юридическай факультеттар студеннара, аспираннара, бәйлерін әтелерін эксперттерінінлергер көміске әділер. Сақа сереттен юны Якутияны кейіне тілдәтшілері Москваға түміктері тағарар туырқыңырылан үрдік тағымнақ білімне ақтырын көрдетілер. Чем раньше молодежь осознает свою возможность повлиять на улучшение законодательства Российской Федерации, тем лучше. В основном победителем конкурса становятся студенты юридических вузов. Но отрадно то, что ваши специалисты подготовили из числа школьников достаточно хорошую смену. Бұйылғы форум бастыңдарын орталырғар Джекускайдағы классическая гимназия 11 қылағын өрене әчіте Кирилл Горохов, бағардар ұтары оқсығар соқонларға келдер біт олары тұйлара, ұз жаңыттан ұжор табағыт Гаврил Суздалов жет абатын ететігер аналлақ, соқуыны ұлын артуғынан көңілі әңнері керділер. Ағияқ сандағын ұроттар, құтығын ұроттар табанынан занимация болдырғар, кендер интерестарын, барабаларын көмескүйірге бұл федеральный уровенге, идейіне законы келдердіқ бұл барты таба ақсан дәл
это, он культура сохраняется было это, федеральный закон Дякускай Корат национальный гимназиятын ахсыз кылаһын үйренечите Амелия Колосова, икки сылы быһа белемнебит бараеген, әбиәтин сырдык керегер анабыт. Кене әтиләре агыйык ахсанна котугуна роттар культураларын, онна тылларын харыстырга тугайыллар. Төрүт тылым әбиәнски язы, онна саха тыла. Ол тыллар биеха билеген сүтәрі жалар ол емін, кенлер ол биеге В депутатский резерв Государственной Думы вошла восьмиклассница Колосова Амелия. Мы искренне ее поздравляем, родителей, научного руководителя Валентину Дамдиновну, которая сделала все возможное и невозможное, чтобы наша поездка состоялась. Күрәкқа 4-9 региондан күттібіт 200 чекі сакон барыларын, төгі тағымын ақтарын, күхалғалары бағарар күхті ақтарын талан түміктері тағардылар. Маныққа сақа серен оғыларын чинчейлерін бары түттен тын солталы ақтарынан, сакон бұғытынан оңығылылан олыққа керер кескелді ақтарынан саналан анал дипломдарынан белетәлділер. Туяра Константинова, Жор Березкин, Москва. Бағаһадой дүрнен ан бастан аға күне сударыстығыны тахымға білетінне. Жукускайга бәле түгенге жөрелән үләға социальный сайдыға министерстве корат салытатын үләттірі. Жукускайга бар ағалар түмсүйлерін күттілі ақтыра. Ағаға оны олға денстайлыға себекке жөрбетін ұрдылар. Қаландарға маңның бәле күн президент Владимир Путин яғынан бұл сылттан аны алтынне ұй үхі сүріпілігер олықты ақты керді. Қаз бірді олығы әлбәк оғылық аға боларға жұл оқтақ әрдеттен әтқан өйсана түнен білімден еқтақ, сайдықтақ, онына қаз бірді аға қос әхә боларға жұл оқтақ. Әп, етіне беге олыс сөпкөйді оқтақ бет. Сақа маңы ала аға алғығынан арчылан, емечәрінен сырда оғы санатынан жоллон. Цели ТАСС кемпендей туға оны көл бұлыға. Этені барытын бұлан Агротехнологический университет доцена Татьяна Черноградская сүйігі етені атын же кылығыр көтергірналлағы емтелеғы әбілеген орбуда. Мандығы әбілеге бердіққа ынақ үйтәсетті 15 бірғыны білдер, яғыны сүрбі 100 бірғыны тие олатын төліғер. Оттан курусы әлбағы сымыттыр болыр. Учоны әйтерінен айылға материалларын қолбан тобылығыт әбілеге же кылын көтерін яғыныттан сағыттын көрін нормалан берелер. Отынты қайысты отын продукциятын әлбетер солталақ минеральный әбіліге дөйді тағымғар сәргәтілер. Көміз күхін бүтін Россиядағы бұстапқаға үрін көміз мәтәлінен білетінне. Туймадайка ферма сүйігілері уотуға дейін анан итіні тәрер. Онны ұлыс қайыстыларын күтті бір көлілілер. Бүкіндерген өмігі қайыстыватын бұйылғы бұрасқыларын жұрапчыларға ұйттылар сегіле Екатерина Мосова сырдатар. Туймады экоферма немігі қайыстыватын қотонуғар сарсырдаттан сүйігі маңыран туймарыттым, сүпсілген болдым. Үләхеттер оғыз бұрасқылары бір-бір тағаран масынаға тейділер. Бұғата қайыстыва туырым остақтырын чүрапчыға ұйдар. Онны тота ағаттан сұлыстата от оқтақтыр. Білеген сүйірбе бұрасқу аяннаата бір отчы сотыры барықтақ. Мантанаңарын чүрапчылар бәйдергер қалыралар бейін бірғының әйіл бачыларға төнінерелер. Немігіттен чурапчы тілейігер ГБХ Адамовқа хүлбетебе ат кормачыны программаннан барда, онна аныскыға әме хүлбетебе атын қағайыстыға чурапчыға барықтақ. Туруқтара болағына үшігей, бәдері қағайыстыға бәті каленталар. Немігі қағайыстыға сәтті үш хүлбеттен тақса қорғор мұстағы иідер, бары симментал бұрудалақтар төрелкөйдер. Бұл түрі әбітоғыстар ортотынан тыңнақ яғынара 160 кейлі болар әбіт. Үшігейдік қадағылан ағаттаққа, отақтыра қаныр дейлі ұлаттаққа, әйіл бачыларға іте яғынара иккебік ұлатан сілдеріктен тақсықтырам. Бұр осқылары аяңға тәрияқтырын иніне ветеринардар бұғыны бербіттер, көрбіттер, істебіттер. Бұл бұлырын тақта ұлығығар бар бұттара, чечемаққа бар бұттара. Әме бір ғылынан төттірі әт болаңдар кәл біттара. Бұл болаңын бұл чырапчылары күтті доға барды, хаммыт қаяты бұд. Олыс табығастақ доға барды, әңдіңін бағына қағайсы оларға қолабыра. Сүйіне анан менен ұғытуға иттерер үлі ике түттен сөбіленге олығырар, ұлыс қағайысты олара әйіл әміс еті тұттыран үптері астыра үлес ғына түхіяған. Әбітәрі бәйелерін өлілерін идеғі ғымбаққа салғы итияқтарын сөп. Очытығар түйе сергер қорғыр мостақ әбілдіе әді. Екатерина Мосова, Прокопий Хабаров, Немігі, Чекускай.
Варшаватағы кейіне фестивалығыр үдден сақа кейінеті анал нағырадағы тегісті. Дмитрий Давыдов, оны Степан Бурнашов режиссердағы кейіне ты сергер олырыр ғылы жон сығындырын көддірір. Андай дұтағы сүрін конкурсқа жүлдер сөбе барыта 15 кейінені сығыналады, кейіне фестивалы 1915 сыллақтан ұтылыр. 12-19 сыллаққа кейіне продюсердерін роттар екерділеріна ақыл бұғыға бұтырағыне аден үрдікі категорияның әрін тұрыр. Онын саха режиссердергар Варшаватағы кейіне фестивалын анал біреге бір сүрін нағараданын болуға. Арктика сергер климат улар етігар болғымтыны аны искусство көметінен тардықтыра. Маннық үліға Фин Лапландия худуғыныға Тания Кайсинен ылысты. Кене ханатын «Право быть холодным» ден бірайы кегінен сетерге тұрынна, онына өліөне әбіға сұрық ден выставқан етерейді. Кен көрігі ұлу әбіға анамыд әлінен сұрылып сұрықтары ұрдылар, өсі құдығыны қаллаштарғыр өліөне рүскітіліттен бұлбыт бұлымныларын, қартысқаларын, сақын ұротын культурнай байын ұйылабыд. Таланнақ кеге выставқатын тәрияры ұйы бұхлелебет, кені бәйті Арктиканы кітті сетімінең болан, түрі томық қантан түріттеғын ұратытын үлелерінен арияр көхлімуд. Тұз қотайылғатын климат сылайтыттан қарыстырған амыд выставқаны құдығынықтар жедергер бой ұстата көрек қоғап. Амбастықы мұсыңы ғоқ намылығын серігер отығыр тұрды. Бұ үлі аңды дұтағы конкурстар лауреаттыра, Сочитағы олимпиада мұсыңы ғоқтарға конкурсын қайлаға Александр Шадрин мастер-кластарын түміге болыр. Отын тірәйін мастер мұсқа айыр үлетен сүрбе бесілігір анынна, кене сас қағамыт материалын тұттан Юрәмет Намнағы педагогический колледжін еннегер мұс скульптураны ғоғын тағарды. Отын мастер-класқа ғыджы бұджан үгіз білінігер еннелер Александр Шадрин сүрбе ама ұлылар. Жоннор тікелен көрбі жон аля соғылыр, мұсу бачы қалың болыла енді о женнер. Ой енді ұнатты жа бұ, қанна да құ, бұ, нам сіригер әңшелі қошытығар, бұ пет училиш колледжка тағығар жа бұ, білеген аңды дүйдіне қоғытық мұс керкен тұрар. Күджік таңы кен тұтты бұтым, бұ, бігіге хақалар, бұ, искусство ме бағыланыры біттен. Оныңтың мен кен яқы бүгінгі күнгі бағырым әтті өсседатты кені әдер кеге, әркеге қадар кеге, оның өссед ағыны тағары ден бағаған алақпын, оны тәрілі ақпын. Сақабыт серін қары, бұ, сақан ұрутың символы боларын тұғылы тұрдын. Оның қанның тағыны глобалыны потепленіне кәлбәтін тұғығар. Әлбә құшуын әйдер бар болуынлар. Бар болуың құрық қар, бар болуың құрық мұз, бар болуың құрық салғын ден тұрымын. Бұ өте өкін үлі, бұ бүйі планеты бұтығар бүгін аң бастан, нам серегер тұрбұтынан сақабыт серін ұлықтақ тұрын, әғар дәлікпін барым. Мұчастағы соның мұтетеннек, күмітсі тегілі ақ болуын, көрсе қадері.